fáilte rais. Ó bhfuil sé réile óra na ólam. Nis tá ceithre cordaí ólas agin ar an ukulele nis, agus támuid scoil péireach ban úsáid aniu le óran speisialta a chasa. Agus is óran speisialta seo le teachtarcht álan aige. Fiú na muna bhfuil ukulele agaí smála is féidir an tóran seo a chasa liom. So casam mi sé ar dúsa agus féidir éisteach leis an sin fólamid na fochla. Téintear mar seo. Ukulele bí cróga bí láidir is féidir, Ukulele seasús den do rud hain, Mháille nó san ní, a stór ó lean do bhing dóidí. Is óram álanéis sin faoi a bheith mar do runna hain agus is cuma fi ceir ar an internet fút, nó leat. Den do rud hain, bí do runna hain. Nis fólamid na fochla. Ucaile bí cróga bí láidir is féidir. Ucaile, tarn seo, Ucaile bí láidir bí cróga is féidir. Ucaile seasús den do rud hain. Ná lean nósannaí a stór lean do bhringlóidí. Néidir si blomé, téintear mar seo. Ucaile bí cróga bí láidir is féidir, Ucaile seasús den do rud hain, ná lean nósannaí a stór ó lean do bhringlóidí. Ítach, inis rahamid rais ag an ukulele agus fólamid cichaid é a chasa. Ní hasún ach an cór de C, sé sin méir ibre trí ar an tríú fret. Agus F, héan, dó, mar sin. Sin an dá chóir de hasúns agus tá chead a bhuaile idir gach ceann, mar seo. C, dó, trí, ceithir. F, dó, trí, ceithir. C, dó, trí. Déanú mé. Ucaile bí cróga bí láidir is féidir, Ucaile seasús den do rud hain, ná lean nósannaí a stór ó lean do bhringlóidí. Ríist. Ucaile bí cróga bí láidir is féidir, Ucaile seasús den do rud hain, ná lean nósannaí a stór ó lean do bhringlóidí. Nis tá óram amháin fólam fiáin. Chun ar ba cleachta sa Mháille go dtíon chéidir eile.